Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet, riredjei harumwa mpango dharura wala wadjivuriza holiho de hawa jimla ya siasa na maesha ivumao harumwa entsi yahatru, ridjuwao ndro ya ukaya eze janibu zilo kinyume na Beit Salam zidjusa udjembe pvanu rizambao ya ukaya ngwaroshea ye shehitswa shahe raisi wahe daula, Ahmed Hassan El Barwan, kadjaka tengwe mbili hosoni mwa watrangazadji ze ntsihu rilo nizo zinu ya uka ilahimu ike raisi Azali Assoumani yatsililiye ze dhwamana za Beit Salam, itso ndizo ngwadjo mpvwa shehitswa. Iyo de maana pvanu rizambao hosoni mwami walio maahali mashawiri waili randzi da hunu Beit Salam wadjusa shehitswa husu suala dziro la kisiasa hama da linu, ikao ngamina upande wa mhono mume hangu Munir Said Yassine, ikao weye de ahali mashawiri yadhwaminishiwa ze habari zihusianao ne mawasiliano yahe ntsi yahatru ne misafara yahusu ye transport. Hali kadhalika ye upande wa mhono mshe hangu ngamina ye ahali mashawiri wahe raisi wahe daula yadhwaminishiwa wo msiso mizi ye utamaduni no hususiya ne dini ne mila hosoni mwa iyo ntsi, hadhwir nge pvanu Suleimana Ahmada, ikao pvanu rizambao mengoni mwe masuala yalio bauni. Zinu zidja hahindri ho ukaya shehitswa shahe raisi wahe daula ngashitsahwao ne ze janibu za kinyume ne yezi pvanu rizambao le suala la Mbeni, hali kadhalika la ho muuzuli wa raisi Azali Assoumani urwa ye uhu litsambaliya harumwa ye midji yahe masiwa, ye notabilité yahe yontsi ngwao harumwa hwenda na hudja, ye notabilité itsampulana, yungu ha ntrondo mbili, omdji wa Mitsudje ne Hambu wadjusa shehitswa. Hawa ya siasa ilo na shero, ilo na shero ndo, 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 pvanu rizambao. Leo, bwana ahali mashawiri Suleimana Ahmada, rikandza ridjuwe ye hawa inu na iwonesa pvanu, enga muhisiyo dje randzi nda hunu Beit Salam. Nga muhisiyo dje holiho de hawa ivumao pvanu ntsi dju apvaha ya kisiasa. Shehitswa shahe raisi wahe daula ngashitsahwao ne opposition. Salamu alaikum. Kwezi mtukufu Nono, ikao sihula hiki inadi harumwa le daho linu, sihula hiki inadi ha ndrongoo hama nda zinu zahadja, amrumie shwabaha, nipvoshe marahaba, nishukuriye ze hazi nyi tukufu zifanyao, ili honesiza Wakomori nano rwalo hundani, rwalo pvondze, ezidjiriyo harumwa entsi yahao. Kabla undjia omva wahe siasa mkodo, amdjia harumwa actualité. Zontsi pia ngizo harumwa actualité, sha amdjio zinu. Teze ntsuzi harumwa le suala ladjiri omdjini Mbeni, harumwa entsi ya Mahame, uhusu owafati wahe mwananyasi, waziri mzamani, Mohamed Nassir Lali. Mohamed Nassir Lali ikao wo waziri wa zamani wahe raisi wahe daula Azali Assoumani. Pvo hari yapvo, e raisi wahe daula kedjakana, kapvadjaka haki ya uka e waziri wahahe yafariki, ike kendo madzihoni. Pvona ndrongoo ndzima zahe ntsi yahatru ikao yo mndru kadolalikwa. Kapvafu mndru. Kanga wo mashuhuli ikao hama madjilisi, ani ndrongoo za dini. Iyo mndru henda. Ngwe hoka ye waziri wahe yafe, keke ndo madzihoni, kedjakana haki. Hapviri ndo madzihoni. Izo rizidjuwa uka hapviri ndo madzihoni. Kandza ridjuwe, ye hunu Beit Salam she iduku, mlo nisho hindri. Randzi pvala hata na leo, karidjaishiya dji la Beit Salam. Ngaliheya wapvaha. Ledji la Beit Salam ngaliheya wapvaha bo Nono. Naam. E mana hindri. Suala hama ndalile ikao litouche ze valeurs zahe, ikao wamango hamba valeurs républicaines. Ikao iyo nde raisi wahe daula, iyo nde beramu, iyo nde ledjimbo la twaifa, zikomelwa. Ngapvo ze valeurs sociales. Ikao iyo nde mila, iyo nde dini, Iyo nde ada, hauka ngapvo ada, ngapvo emila, ngapvo emila. Ngwe edini, e ada, emila zikomelwa. Izo ndizo zambwao valeurs sociales, ze valeurs républicaines, nde beramu, no président, nde le djimbo la twaifa, zikomelwa. Izo ligne rouge, harumwa entsi yahatru. Hauka ezafanya o undru wa Mkomori, nda izo, nde dini yahatru, nde ada yahatru, nde mila yahatru, zikomelwa. Iyo nde mana uonao bo Nono. Harimwa entsi yahatru, entsi yadiri mha. Hauka eza hau zikomelwa. Ha mfano, e udjo elewa dje bo Nono kale, ndo pvafe mndru. Harimwa wandru zihwi mfukare waka harimwa mdji mtukufu wa Mbeni. Harimwa msiri wa djumwa wa Mbeni. Wanadamu wawontsi piya wahime walinde maiti wadje waiswaliye. Iparihani he uka ho waswaliye maiti, wo ndihe wandru watutimu wandru 30. Ikao watrendelwa ne raisi wahe daula waka uswaliye maiti, ezihwi 3100 wabala maandamano yahe edjanaza yahe maiti. E udjo elewa ukana Mkomori hadjo udjo ustahamili ada zedje, wakati ikao izo wo tsi mrongoo ikao wo ndo djiri entsi yahatru, hususwan nde ze ntsi za kiislamu. Lazima entsi irundumuhe. E idjo kiri dje, ya uka e raisi wahe daula ya Komoro, yake opvanu ndapvo pvapvo, wandru wadjusize haina namna ya utsaha wampweshe wazifanye, Wakomori wadjofanya, lazima entsi idiri mhe. Yambe tsi nde namna iyo, tsi nde namna iyo. Izo rishangayao, bwana conseiller, ndo uka zila zidjiri, zila zidjiri, lakini baadhi ya zidjiri, baadhi ya zidjiri, ye walo kinyume nanyi, wamba hindri, ngeladhimu zidumu. Ngeladhimu zidumu, ngeladhimu raisi Azali, yazililiwa mahalani hontsi piya. Yarwa uhu, yavurizwa masakala, yatwa mafwankuwa, izo nde zalaiya. Bo, aka zila wandru waisa waziono. Zila wandru waisa waziono, ukaya, ye uwirewa, wandru kwadjamswaliya ye maiti, zila piya zidjiri, wandru waziono. Sha izo rishangayao apvaha, ndo uka, ngwataradjiyao walo kinyume nanyi, ze ndrongoo zinu zidumu. Mimi bo Nono, tsikandza nitafautishe izo wandru wambao ne zadjiri. Ami ahaku yahonesa ekweli yahe zadjiri Mbeni. Ila tsi suala laha président Azali. Pvaka règlement de compte yaka pvale ikao ngamhoneso namna yandisa. Harumwa règlement de compte. Ah, oui, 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 ngamhoneso. Harumwa ye président Azali ya mwando. E présidence yahe ya mwando. Mengoni mwa ze parti politique za soutenir omrengo ezi wa président Azali o mwandoni nde UNDC. Ngamdjo uzamba ha ukati kaya. Pvaka kungumanyo lambao Coordination de Salut National. Ikao ye UNDC ika mengoni mwa ze parti izo. Pvadja, pvarengwa e formation ya gouvernement ikafanyishiha, pvarengwa Mohamed Nassir, Mohamed Lali, hayihantsiwa waziri wa hunono. E mwananyasi Swamad, pvapviri mezi mitsanu djau, e mwananyasi Swamad, waziri Swamad, haonesa uka ola kadjarengwa ha dzina lahe UNDC ngeladhimu yalawe. Ah bon? Ah oui, ah oui, mana mwishiliye ngeladhimu yalawe. Pvo hali yapvo waheza le fidjo wamba ngwalawao, hauna swina rohe, au kakadjenda ha dzina lahe UNDC. Naswiri hadja hatolwa. Waye Swamadu nde yarengwa, yayihantsiwe waziri. Ha dzina la UNDC, we mwananya yatolwa. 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 Eyapvo, rende hata hadja hafariki. Apvo ngamwoneso ukana e règlement de compte, yende hata Ngo yafariki. Ho mfariki hahe. E hafanya, hazamba harumwa ze média uka yende yarumo wandru wala. Yo ndo mana. Yaani, c'est-à-dire yatsiswaliwa. Ah, bien sûr, kwamba yende yarumo wandru wala. Basi hadja ka utimizi ye mwananya. Kedja tosheza pvo yamba yatolwa uraisi ayo waziri, baada yetsi UNDC, sha hambaki hata wakati ya hafa. Hadja heza le fidjo lila, wanadamu warwaze e maandamano, wana waswaliya. Ngamdjolesa mfano. Le bangwe la wilo, wilo, wilo. Ngapvo ikao mwaha djana, pvarwalwa djanaza za tsuka ntsashi. Ikao Mohamed Abdou Soumad we wadjau hakapvo hali harumwa ze djanaza izo. Izo tsi djanaza zakana mwanadamu. Sha zika uswaliwa. Ukapvala ngwaswaliyo mndru fulani, yadjwa ulawa, kadha, kadha, kadha. Basi ye hishima, ye hishima yanikwa ze djanaza izo. Yo ya mfano. Kapvatsi mndru yadisa, Allahu Akbar, kazwa pvala, ze ndrongoo piya za mndru ya hafa, zinikwa ze hishima za heze djanaza za tsukana mndru. Ekiri djekelelo djanaza yakana mwanadamu, mtukufu wa hishima. E place la ila uyo uyo. Harimwa maandamano, wala, owasawa, owashashi wa mswaliya, owendji, wafanya maandamano. Iyo, ndiyo nuhambia uka izo nde za rundrumo wa Komori, watsodjwa usamihi le suala linu walo obligé, walunde dalao. Oui, marhaba, bwana Ahad Mashawir, marhaba. Apvasa, tsimkaushiya ye mwanama, Ahad Mashawir, Munir Said Yasin, irdjwa ukaya, tsizionesa pvanu, bwana conseiller Suleiman, ya ukaya, walo kinyume nanyi, ngwambao ngilazimu raisi yapvulwa she hitswa. Yo kwadja tsatsaza. Eka kadjasiha pvanu apvaha, ha maslaha ngwadjo umpvwa she hitswa. Ele suala linu ngamlirengao namnadje, nyi mlio bavuni mwe raisi wahe daula, Ahad Mashawir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam. Waniona wo apvaha mara ya handa, mi conseiller Munir, nalazimishiwa ye transport ne télécommunication. Na pvo tsi basi, lazima nidjitekeleze no rondo haka ohatru Hamahame. Apvo le bavu ilo, mi mnedjana ikao ntsatsola ho winguni na djuvuri za djau, harumwa e siasa, sha ha e bavu iyo initukuza mara zindji. Apvo ngwe apvo haina mbi ikao ndo zadjiri, au haina ndjema ikao ndo zadjiri, lazima nidjitekeleze. Naam. Nionese utukivu wahangu wahe ezadjiri. Nionese ze fikira zahangu, niwanyise e miswiba ikao ndo yadjiri harumwa e bavu randzi. Nge nionese wadjau ze rayi zahangu bwana Nono, namna ikao ndo zambwao, ni wala wandru ikao ndo waremao rais, Président Azali, ne siasa ikao ndo rabaliya pvamwedja. Mimi, ye mwanama Suleiman Ahmada, hazionesa ndo, hazandisa. Amdhwanu ukaya, ntsina hamba mi nde naka aha ku nambe izo yahamba. Ukaya mimi wakati wo wa Azali 1, ndjaka pvanu, sha ngamdjo kaya, ye Hamahame ngamwidjuo ndo, nane wandru ikao ndo waka wazingiza Président Mohamed Taki Abdoulkarim, ani ancien ministre Nassir Mohamed Lali, ministre wa santé, ancien directeur général wahe Pharmacie Nationale des Comores. Nani wanama, mabedja, makadro, mafunga makaravati, wahe bavu ngamwadjuo mdzima ha mdzima. Sha, niruhusu nitimizi ye hutuba yahe mwanama Suleiman Ahmad, au harumwa e bavu. Yokaya ngamsikitiho kabisa kabisa, hoka ezadjiri harumwa yentsi kamili lelo, zandisa yo harumwa ye Hamahame yahatru, tsi ndrongoo ikao ziparo djiri harumwa yentsi. Hakika zo Suleiman yahamba, tsi ndrongoo ikao ziparo djiri, haukaya ze nyambo ngazambishihao ndro. Sha mndru yela waye wangaliye zadjiri Hamahame, hususwani ndo harumwa mdji wa yezi wahatru, zahandisa rangu le 28 octobre ya juzi, kazidjaparo djiri harumwa mdji wa yezi au harumwa bavu la Tanganya ye masiwa, hususwani ndo harumwa le siwa la Ngazidja. Unge ngamdhwanu ukaya inu nde mana ikao le suala la Hamahame ya Mbeni, ilo nde le suala lafanyiha recette, liungao mtuzio harumwa ye siasa ivomeyao harumwa ye ntsi ya pvasa. Yapvo ngamwandzo nambe hindri. Hakika kweli, mndru nguono ukaya ezadjiri juzi Hamahame, le 28, harumwa emadziho ya mwananyasi Mohamed Naswir, wa Mohamed Lali, ancien ministre, kazidja paro djiri mahala harumwa madziho. Hauka madziho, kapvana mndru ya paro lalikwa harumwa madziho. Apvo iho ndo maharumwa madzihoni, mndru kadji mwandzani wa mndru, mndru kadji mndru adui wa mndru. Hauka wandru pia wohenda. Apvo ngo mndru riconstater, à partir ya Hamahame, ye mabedja yahe Hamahame, ne midji yahe Hamahame, kwadjadjiliwa ne zadjiri oharumwa omdji wa ezi pvwatru. Ndjafanya retard, osiku wa leo, eka ngamdjitamko, hauka omswiba, uka mwindji, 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 mwindji. Enge tsila wandrongo ena kabula, mbwese ye, tsidjorwa ra mipaka. Apvo ngo ye tsika upoleza. Tsika upoleza, wo usiu upvuhe kabisa kabisa. Wo usiu wahe Hamahame upvuhe. Wo usiu wahe Ngazidja ushashihe. Nge nda nge mndrongo. Sha mi makini yokaya kweli zadjiri Hamahame, zipviri nayi kabisa kabisa, hoka hata watrende, hata wafariki. Ngamdjokaya à 50 mètres yahe kaburi ya mheshimiwa Mohamed Taki Abdul Karim, pvahanu ika hawo ndo zadjiri. Harumwa ezitrendwa zidziro zapvira juzi ho harumwa libango lahatru la Mbeni kazidjapvira ndro, na président Mohamed Taki Abdul Karim kadjadjibiwa hata, hata, hata. À 50 mètres yaho pvanu ika ndo yadzishiwa, sha ngami makini yokaya Mohamed Taki Abdul Karim kadjadjibiwa. Haukaya ye mndru yaka mtukufu harumwa entsi inu, ye mndru ikao hala harumwa bavu nkuu na mdji ikao wotsi mdji wastahiki zitrendwa hama nda zila za juzi. Iyo nde maana ikao baadhwi yaho emabedja wahe Hamahame, emadhwamana wahe Hamahame, latrendelwa no wazee wahatru, Mze Rufai, no wandru ne mabedja yahe midji 11, 21 ya Hamahame, wadja watsaha samaha harumwa ye Ngazidja, hahwenda malulu kaya ze thamani zahe ntsi zirwariwa. Ze thamani zahe dini zirwariwa. Ze thamani zahe mila ne ada zahe ntsi zirwariwa. Sila, tsi ndrongo ikao tsiparo djiri. Haukaya rikauzwa nukaya baada maha djana ne maha ikao ndo yadjiri, wandru wakaurwawa ze djanaza, rahima si madhwamana wahe bavu, ra dénoncer. Ani raonesa utukivu wahe ze djanaza za mapopoti, zatsukana mba mndru hotwa honi hula. Rikauzwa nuka pvala ze ndrongo zika za kifu pvala, ze ndrongo za ladhimu emidji ya ezi. Hauka emidji ya ezi, emana yambwa mdji wa ezi, uwo tsi mdji ndze. Ngazidja hatru hunu ngapvo emidji ndze, ngapvo emidji ya ezi. Bahe maana na mshinde mdjuwe, nyi wandru mlalao harumwa emidji ya ezi, nyi wenyi emidji ya ezi, nyi wandru razingize emidji ya ezi. Yaani, emana ya mdji wa ezi, enamna relewao, emana he midji ya ezi, wao ndo wandru wapviriliyao ze ezi. Wao ndo wandru wapviriliyao ze thamani zahe ezi. Ani zahe ze zila zavungulwa pvanu, nde ze valeurs républicaines. Apvo, mi mndru nala mwadja ekatsi rwariya mipaka yahe ezi, au ya ufaume, mbwese ndjadjo samihilwa, pvatsuze mndru yala harumwa mdji wa ngome. Hauka emidji ya ngome, emidji ikao ngiyo na ngome, iyo eze ngome zila, sha zila ngazipviriliyao, zikaupviriliya wo ufaume, ze nyifaume. Apvo ngwe kale namna inu, apvo ritrilwa likoli, bo Mohamed Abdou Swamadu, apvo ngorisomeso nayi. Haukaya pvo wanazioni walo harumwa e lycée ya Mbeni, no walo harumwa e lycée ya Mitsamihuli, ne ya Moroni, ne ya Mtsamudu, ne ya Fomboni, apvo ngo wasomeso nayi. Ancien ministre Mohamed Abdou Swamadu, apvo tsi nde namna iyo. Le suala la Mohamed Naswir wa Mohamed Lal, ikao ancien ministre hama ndawo, ya ancien directeur général wahe PNAC, mndru yasoma, ancien, ikao ye docteur, ye mndru ikao hakausaidia wa unono wahe dunia, hakaufanya hazi Farantsa, hakaufanya hazi hunu masiwani. Hapvo ye djanaza yahe mndru uwo, na mkeradhi, iyo tsi djanaza, djeze djanaza. Iyo nde mana si wa Hamahame, rilona utukivu yahe zadjiri. Riona ukaya si wa Hamahame, ngariono haya harumwa emarengo ikao ndo rili. Oya kawana zidjana, unrentsi bo nono rangu ntimizi. Naam. Baba la eza kajuzi Mbeni, lila tsi fundo la siasa. Sinon, mi ntsina uhabili ukaya Mohamed Mamadou yadjeleze. Mamadou ntsina humpara yadjeleze, yadjeleze na ndrongo hindri, kwa wo mndru opposant. Ntsina upara ye mwanama Wadani yadjeleze. Non, hauka lila tsi fundo la siasa. Ela djiri harumwa ye djanaza yahe mwananyasi, ikao zizonya fati mbili. Ngapvo noka hafariki, tsi bahi hafariki pvondze, hakubaliwa udja harumwa yentsi. Apvo zizonya fati mbili. Apvo, ye dunia yadjila pvala, iladhimu riprofite si wa Hamahame, si wa Mbeni, rihime riswaliye ye djanaza yahe mwananyasi, mwana hatru, ancien ministre wahatru. Ah, oui, oui, ngami d'accord nawe. Ngami d'accord nawe, ngamtsuko hamba ukaya, ngamtsuko hamba ukaya na ila ya Mohamed, Docteur Mohamed Nasir. Et pourtant, ye opposition ngwambao ya ukaya tsi hali, ila ya Azali, wakamumrayo, parce que ngwandzao wampvweshe hitswa. Azali afuna ngwendo midji mindji yahe masiwa. Kadjarwa u amanda ile. Azali Assoumani nge harumwa ye masiwa, kadjafanyilwa itrendwa amanda shile. Na mimi, dhwamana wahe ya Hamahame, mdzima harumwa ye madhwamana wa siasa wahe Hamahame, ngamtsaho nidjuwe, ngamdjuziso, ye Nasir Mohamed Lali harendedje, bo Mohamed Abdou Swamadu, ngamhuziso, yokaya, ye Nasir Mohamed Lali harendedje, hata utukivu dja mandaula, ye djanaza ya Nasir Mohamed Lali yakautroublewa, hata eka kaswaliwa hwendo Mazamoni. Ye Nasir Mohamed Lali harendedje, harumwa mdji wa Mbeni, yakaurendwa, itrendwa hama ndashila. Ngamdjuziso, ye Nasir Mohamed Lali haka mnaswara. Ye Nasir Mohamed Lali haka Yahudi. Ye Nasir Mohamed Lali haka pvamwedja no wandru ikao ngwaswalao ze mbene ze mbuzi harumwa dunia. Nasir Mohamed Lali, ye mndru ikao hazaliwa harumwa siwa la kiislamu, harumwa mdji wa kiislamu, harumwa bavu ya kiislamu, ikao haka ye uswali ze swala zontsi, haka uswali ze swala zontsanu, Farantsa, ngamumdjuo ndrondrondro, hauka ye mfundi wangu. Pvanu utukivu unu yeka tsikantsi lelo ngamdjelezo, ngami makini ya uonesa utukivu wahangu, tsi nde siasa basi. Mi mnashioni wa Nasir Mohamed Lali. Hansomesa classe de quatrième, harumwa collège ya Itsandzeni. Apvo, tsikoza neza djiri juzi Hamahame ya Mbeni. Tsikoza. Na tsena ngamrudi niuzise, niuzise Mohamed Abdou Swamadu. Ka, ye Nasir Mohamed Lali, ye harende, hata wewe wakahuzisa, wakahwamba ukaya we nde arbitre wahe le fukuo lakaudjiri ho mdjini Mbeni juzi, oharumwa e place ila wiyo, ngono, ike Naswiri kaswaliwa, ike e djanaza ya Naswiri ibalwa ni wandru watsutimu 30 hendo Mazamoni. Ye Naswiri Mohamed Lali, ye tarehi yahahe harende, oharumwa e Hamahame. Ye harumwa e Hamahame. Ye Naswiri Mohamed Lali harendedje, oharumwa mdji wa Mbeni, hata wo mfo wahahe, ze ndrongo zila zakaudjiri. Mimi ndjakubali, nyi diaspora, nyi wanazidjana wahe diaspora, mlio wa Hamahame, mlio Farantsa. Lila tsi suala, lila tsi suala la siasa. Lila tsi suala la siasa. Iyo nde mana ikao e mabedja wahe ntsi inu. Ani nde Ngazidja zo mfukare. Zihimi. Zihimi. Ikao ngwambo Ngazidja zo mfukare sha. Waonesa. Wo bao weni wapanga. Waonesa utukivu wahao. Notabilité yahao ngwa udingoni mwe shetrendwa shila. Mohamed Hamada Mbore hangu udingoni mwe shetrendwa shila. Yani, kweli ye notabilité itsapulana, yunguha ntondo mbili, yunguha ntondo mbili, ye mbide indji ngari aminio ka ngiyo wadzima. Na Beit Salam ngari kubaliyo. Ye mbide indji, ha? Ye mbide indji yahe notabilité yahe Ngazidja, ngiyo bavuni mwanyu, rikubali mbapvi iyo, sha, huwa, ngapvo miharuma, tsena yahe Ngazidja, yambao ukaya ze ndrongo zila nazidumu, nazidumu Azali na Sekula Mahatsa. Mimi bo Nono. Le suala ilo. Amlijibu. Ntsukubali uka ilo stabilité ngizo mbili. Djo kazi lo kambili harumwa ntsi. Pvanu riyono maraisi mendji wapvira pvanu. Zo kazi lo kambili harumwa ntsi. Zo kazi lo kambili harumwa ntsi. Izo wandzo welewe. Eka wo wananyasi wa siasa waremo ze karavati zawo wabongo omarengweni wafubwa pvanu wafanya politiki wandzo Azali yaro. Eka wo washindwa ne mabango ya siasa udja wambe ze fikira zahawo. Sha pva wadjadala dja pvangu warumao wazee wahatru, wende wawadaidiye, apvo marabu mwando. Amredjeyi. Eka wo wa karavati wa siasa washindwa ne mabani hawo, wasoutenir ezi ya Azali Assoumani, walo mabangweni wazunguliya uka uwono, harumwa Ngazidja yontsi piya ne masiwa, rizunguliya iho piya. Hahonesa ze fikira mshindi zilo na président Azali. Ne bila ya hayi. Ne bila hayi. Kapvatsi pvanda pvaliza ntsu. Sha wandru ra maopposants, ra wandru watsu. Piya wadaza waishiliya emaendeleo ikao ndo président Azali yayamba harumwa campagne ya uka e Komori ya lelo kayina uka hama nde ya hale ngarendo harimwa omdjengo ye ntsi irende harimwa e maesha ho wa Komori, kapvatsi mndru yaliza ntsu. Wandru wadaza waishiliya, pvo welewa ukana, yande maesha ho wana hawo, nde yatsahwao makini. Egwe yapvo, utsinambiye ukana ngapvo notabilité mbili, ba iyo zo kazidjo djiri. Notabilité, nde ilo ha, nde isoutenir ezi, wambe ezi ukana ngamwendo nayi, ngamwendo ondro. He faida he Komori. Ngwe omva wontsu kubali. Omva ndjo kubali, wananyasi washindwa, kwadjona namna itsondo usiliho wazee wahawo, hau wazee wahatru, warenge omtsandza, madamu omtsandza wawo dju uwashindi. Tsikandza udjemba, pvi harumwa ombani mwe le suala linu la heshe hitswa shahe raisi wa ye daula, shitsahwao. Hama bese, hama ngamlilao le suala linu. Bono, ngamlilao. Bono ngamlijibu. Ngamlijibu. Nam, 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 nam. Hama mtsola ma ile. Ntsu le suala. Ehe, lile suala la Barwani. Kamtsaho eshe hitswa shahe raisi wa ye daula hau Azali ya tshilili. Ntsundji ya Barwani, wo waziri mtukufu ntsuandza ndjele dzina lahahe, ba ilo dzina djitukufu ntsuandza eke ngamdjibu Barwani. Ngamoneso izo président Azali nambe ukana. Zinu ndizo wa Komori au wa Ngazidja wafanya. Ali Swalihi. Ali Swalihi hadja pvanu, hafanya zindji. Wakomori kwadjaka hwelewa izo Ali Swalihi yadjo yafanye. Wahamili hata hatolwa. Basi kapvadjapvira mwaha wamba aibu, badi rifanya nayi. Wora mtowa wola, wala hendo andza afanye kadha, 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 kadha. Ridja lelo, apvo amwandzo nambe uka, oyi tsi Ali Swalihi. Hauka Ali Swalihi, wandru kwadjaka udjuwa izo yakandza yafanye. Sha Azali ngarelewa orangu apvaha, izo yandzo yafanye, izo yandzo yadjafanye, hauka hesa handisa. Handisa ze lapitali, kapvatsi mdjuwa izo ulo harumwa entsi inu apva ulo utsona pare, handisa rangu université. Utsaduka kapvatsi mdji utso, mana ngapvo midji, hama nde hama yo yangamia kapvatsi pare. Ye Nyumakele yo yangamia. Ngarikubali yo kaya entsi yo en chantier. Yo, sha kuna udjo urambia ukaya ye midji yontsi pia ne mabavu yontsi pia. Yango dungo, elera lilo ninu nge ivo harumwa le bavu ilo. La heni Makele, la heni Makele. Harumwa heni Makele. Heri shabo, heri shabo. Apvo tsikandza nuhambie ko utsidjidanganye bono. Na, oui, oui. Ewe, tsikandza nidjibu le suala nihonese ukana. Nambe namna wandru wadjoro ha wende Afrique du Sud, wende wambe ukana ngarandzo shitswa sha Mandela. Wandru wadjo kana mwa wadjo hufa. Kwadjadjo kana. Amdjoka wadjo hufa mbabi. Kwadjadjo kana mwa. Basi izo, wondo mfano. Nambiye président wahe dunia ya votwa nkado ndraru, ha voti ndzima. Pvaro voti handani, premier tour. Ridja ikao ladhimu ke président Azali hesa harenge urais. Yabwa kedja kiri na rende deuxième tour. Rende deuxième tour. Kedja kiri, rende harimwa she kambwa, troisième tour. Owandru wa Komori wamba ali pvo ramba ndoyi, ndoyi. Nambiye mndru hama nduwo, ya votiwa nkado ndraru ne peuple yahahe yambe mndru ndoyi. Nambiye e facilité ilo na wandru wauwe mndru weke ya wedu na kedja djo kundra. Ngwe awa mwe dunia kedjo kundra kaza la ulawa. Bo notsu hambia. E dunia ngedjo hundra eka zalawa. Tsi wambia ukana, Ali Swalihi wala ndo kwadjaka udjizwa kandza djafanya. Woyi, wandru wesa waone izo andzo yafanye ya tanziani. Halafu ngaridjo kahumbulia namna ridjendo amba ahe ezapvira. Ngaridjo djisara ngwamba hayinu. Ngwe karina ubudia ya ulwaya ridjendo amba ka Azali hakana, ha ulwaya kwalu inna lillahi, baba la handisa lapitali, handisa pare, handisa djadjo, ngaridjo humwalilia. Yewa ye dunia ngedjo hundra. Ngedjo hundra, ngedjo hundra. Ngo mwangariyo, ngo mwangariyo. Non, non, mimi, Monsieur Suleiman. Bien sûr. Na umva wo. Mimi bwana Nono. Na. Arike watulivu. Riyeleze ndrongoo kaya pvanu sisi rikaya harumwa ntsi tafauti zahe dunia. Ngariwonao rikawona ye siasa yahe ntsi. E namna ikao yo évoluer harumwa ye ntsi. Sha ewe, oharumwa ye makati kaundro rilo nayo yanu. Rangu 2016, udja 2019, udja apvasa rilo na 2020. Yewewe, ye mission ndzima. Ye mission ndzima, ikao parti de l'opposition. Parti de l'opposition yahe ntsi. Ifanya hindri. Unesheleze ye rôle ya parti d'opposition harumwa ntsi. Mimi, pvanu mimi ngamtabiho neshiya parti za opposition. Ye parti ya opposition yo ngewaniliyao hindri ni harumwa ntsi. Haukaya, sisi, ndasi na président Azali, ngariwaniliyao bilan. Rangu 2016, rilo pvadzima sinaye, sirako djari mwingariye. Rangu 2016, uhondra 2020 apvasa pvanu. Ngariwaniliyao bilan. Ngariwaniliyao ye zirendehao. Harumwa ye ntsi, harumwa ujumlifu wahe ntsi. Pvanu apvaha huzamba pvanu, ye ntsi ngiyo en chantier. Apvo ngwese ngwandzo ntre birasi, oharumwa ye bavu ya Hamahame, ya ukaya, izo kwele Ngazidja ilekele ya yontsi piya, piya, piya. Badi ya Hamahame. Hamahame, iyo ndo mahala ikao. Badi ya Hamahame ne Nyumakele. Hamahame ne Nyuma biyo na Rizambi. Sha iyo ndo pvanu mimi nadjo. Wamba djini ngwaona twamaya ya ukaya ye pare ngedjo kofanyiwa mana indja ndziani. Iyo nde mana mimi nadjo djidjibiwa, enge pvanu Mohamed Abdou Soamadou, nge secrétaire général wa parti de l'opposition. Hauka hadjo hamba, eze ndawondo, neze ndo nayi. Yende wakati ya nyuzise, ukaya, ye pvanu Hamahame mana yadwazilwa hindri. Harumwa le tengezo lahe masiwa kamili, lahe le tengezo lahe Ngazidja kamili. Parce que ça c'est vrai. Ye Ngazidja ilekele ya piya, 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 harumwa tengezo la heze ndziya, Hamahame raha kwadjasardilwa. Ngono, apvo mimi ndo pvanu nikoza ubu Hassani Hamadi. Hulawa pvanu ntsi djumwa ha djana. Ngono, ha ndziya za zigzag. Sha enge ula mtsangandju ya Dimani, uwaswili Moroni apvaha. Iyo tsi nde namna ikao nge tsi ladima dju ya Hamahame uwaswili Moroni. Apvo wewe, zo watsu shinda wafanya, no waundra mndru yadja yazilekeza, apvo ika uladhimu mshukuriye. Sha tsi ndo ukaya oharumwa Facebook ya leo, nione bo Hassani Hamadi, ari ufanya déclaration de guerre. U appeler peuple comorien, wandjiye harumwa guerre civile. Mimi, mi nde pvanu haonenda gouverneur hama ndawe. Mais tu m'as déçu. Excuse-moi, vous m'avez déçu, monsieur l'ancien gouverneur. Huni décevé. Na mi no wandru ikao ndasi rauvoti. Untsi ndo wakati wahambia Azali yafu, wapare peuple comorien, wafanye guerre civile, ili wamsunzuse Azali yafu. Ngudjo yeye yadja tena. Ani yeye Hassani ngudjo yadja dube upareni ya tena. Pvanu harumwa ndziya za Facebook. Simono leo harumwa Facebook pvanu, nguparo peuple comorien. Umono iyo, umono iyo, bo Suleiman. Nguparo peuple comorien. Umono. Nguparo peuple comorien. Umono, kando mjibile sala, umono. Ishiya seno kwa iso na Hassani Hamadi. Apvo mimi upande wahangu. Ha? Siziono. Uziono, yewa. Apvo mimi upande wahangu. Yewa. Upande wahangu. Ndrongo zahe namna iyo. Upande wahangu. Ngamumstehi, ye mwanama ancien député Baruani. Hauka tsika député nda mimi naye. Sha ngamumrambuo ndro, ngamumrambuo ndro, ancien député Baruani. Rika pvamwedja, nda mi nawe, wo wakati wahe législative. Ngamdjuo zitrendwa zahaho, za kidhwamana za daula, ngamdjuo, hudja huka pvadzima we na Ahmed Abdallah Sambi. Ye arrêté ikao ndo iliyo apvaha, yaziya pvatsifanyihe maandamano harumwa yentsi, wende wetowa, ndawe wawe, kuna udjwa hwidziha. Apvo ngwembo mimi, Leo, kuna udjuwa hamba kinyume. Apvo ndo pvanu mimi nambao, ukaya oharumwa yentsi, pour l'instant, pour l'instant, kapvatsi parti d'opposition. Ne parti d'opposition izo ndezitsingo udjilatsa, ndezitsingo udjivurizo barini, ze parti d'opposition izo. Ngamwamini ukaya Bendjaye, wo mnaidjana mwa Mahame uliyo harumwa ze réseaux, ngudeo. Ngamdjuo ukaya ye mwanama Abdallah Agwa, wo nde mwanama mwandzani wangu. Malheureusement, wapviri wakati mwindji ndja huona bo Abdallah. Sha mimi ngamutsaho bo Abdallah, wehentsi ye bakwera bo ntsidigosi. Ba wala, wadjoka uka maraisi ne mawaziri. Wesa wa badingo. Ra Hasani Hamadi, ra Zile, ra wontsi pia, ra Jafari, wandru waungwa upvondze, no wende uhabili daula ya haki, no wo watsatsaya. Walala ze canapé ngwao Paris, o wandru wao. Kwe hantsi bakwera bo Abdallah mwanama, ba we mwanama mwandzani wangu. Ngomndriyo, hata mwambia. Msumri Abdallah, hauka yena kufuru, bangu mi nakufuru. Neni ndrongo Abdallah yadjo hamba, ntsodjo mdjibu. Eka hende mwadja hamba ukaya mi mwidzi au mi hindrini, apvo bangu mi ntsodjo enda tsudjini, nende nambe ze mbiye zahahe. Sha pvo tsi ndo pvanu randzao, ya ukaya, waho ndo wandru walo ma opposants, Bendjaye, na Hasani le négociateur, na Abdallah Agwa. Sha wandru wadunga yapvo, baruwani wakati opposant, ngena utukivu pvwatso harumwa yezi. Ewa, ngena utukivu. Ngena utukivu pvwatso harumwa yezi. Mohamed Abdou Swamad, ngena utukivu. Ngezinu za ukaya ngwatsahao she hitswa sha Azali. Yo kwatsi wahamba djau, djau kwa izo wazamba, ils sont frustrés depuis 2016. Mohamed Abdou Swamad nge crispé, nge frustré, nge rongé, nge vieilli. Ah bon? Hadu haya. Naye, pvanu wakati, wisubiri, bo Swamadu. Hauka we ibani hapvo. Azali Assoumani. Wewe, uka ministre, bahe ka ngo biro ha Mahame, we uheza ze vitre. Kapvana mndru ha Mahame, uhuono. Entsu waka ministre, kapvana mndru udjuwe biro yahaho. Iyo nde mana, ikao rangu 1983, uka uvotewa, hubaliwa no wa Mahame, wende wolatsa ho wandani. Apvo pvanu radjaya. Wa wadjau, nani, nje. Halatsiwa iho. Halatsiwa iho no wa Mahame. Apvo pvanu ikao ndo rawaswili, apvo mndru udjivura na kabula. Baba sa yuloho, ye uliyo, iwo ye uparwa Ali Karani. Ye uliyo, ye uparwa Mwandje Mohamed. Ye uliyo, ye uparwa Munir Said Yasin oharumwa ya Mahame. Apvo si ndo wanazioni wahaho. Apvo apvaha hadjivure, ha usalama. Haukaya wakati sa udjo hudja, si tsodjo djivura. Na pvo kotsi hule, hauka ngono ze nyile zahangu zandiso kandje. Mi tsodjo djivura, nihule bwana zidjana, oharumwa ya Mahame, niketsi ndo simbiha ze djanaza, zaho wanama, zidjuka zila pvondze hudja. Na riziye, ngamparo ha Mahame, à l'apaisement, ha Mahame watsikiri, ubatwalifu wa yezi ya Iguguru. Ha Mahame, hususwani wo mdji wa Mbeni, wo mdji ikao haina mndru yaka handza ilmu, harumwa entsi inu. Haka henda harumwa ha Mahame, et plus particulièrement wo mdji wa Mbeni. Wo mdji wa Mbeni, wo mdji wa thamani. Wo mdji wa Mbeni, wo mdji wa sheo. Wo mdji wa Mbeni, ho ndo hale makufundi wahe dini. No ha ustaarabu, ayi ngamdjo zawe mwananyasi Salim Himidi, ancien ministre des Affaires étrangères, ikao juzi hafariki. Sha pvamwe djana wandru ikao risikitiha, bo ya hafariki wakati wahe corona, baina Siraji Mohamed Muhusini. Yahude mabedja wanazioni, yelelwa pvatsodjo fariki mwananyasi mdzima, wambwa Nasir Mohamed Lali, baada Salim Himidi kadjadja, baada Siraji kadjadja, ye mwananyasi Nasir Mohamed Lali hafariki wakati wa medjanaza idja, watukufu wahe entsi, wapviri wadja, baho wewe bo Mohamed Abdou Swamad, ancien ministre, hama ancien ministre Nasir, ike kustahi. Apvo beshwa kutsandza Azali, sha utsodjo isheleya Nasir Mohamed Lali. Utsodjo isheleya Nasir Mohamed Lali, no mwiso wahaho nami, Munir, mwana haho, nashona haho. Haukaya, wewe, huka Front Démocratique. Apvo wandru wa Front Démocratique risari mrambuwani. Haukaya mdzima ha mdzima nyontsi pia. Mrate. Nyi wandru wa Front Démocratique mahususu ndawe. Mrate. Kamtsina bilan. Ngamtsaho mba hazi. Apvasa ngamhambiyo bo ancien ministre, udjivure harumwa lesiwa. Mi tsi pvamwedja no wandru ikao waka ma ministre, hau waka ma directeur harumwa ebavu ya Hamahame, ike ngamdjo kado dji esquiver, ne trawa. Ne trawa harumwa ezi djo djambiya harumwa ya Hamahame, ike tsi zamba. Apvo ngwe ngami, no apvo yakaya, ngamzambo namna fulani hapvo, rilona utukivu mwindji, oharumwa ya Hamahame. Sha plus particulièrement, harumwa e population ya Hamahame. Ngwashukuriyao, ngwashukuriyao, apva ele, ezilera zinu. Hamahame ngiho 11950 personnes. Ikao 11000 washayi onu. Apvo 9900 wazingiza, ngwao harumwa e périmètre ya Hamahame. E 2900 ndo waliyo oharumwa omdji wa Mbeni. Bahi e 9000 zilo harumwa ze ntshintshiliya, ne midjindze yahe Hamahame na Mbwankuu, ngwao derrière le président Azali Assoumani. Ibaki no kaya, Azali Assoumani, amhelezo président wahangu. Président mheshimiwa Azali Assoumani. Risidiwaze Hamahame, hama ndo wakati wa Said Mohamed Djohar, yamba ritino alakile harumwa Hamahame. Risitino alakile, hasibabu wa groupe ya wanu. E Hamahame nambiya niwambiye, ukaya, rangu Dimadju, rangu Batu, usa Mwadja, hwenda Seleani, hwenda Wela, hwenda Bambadjani, hwenda Mwadja, hwenda Mnungu, hwenda Herumbili, ye midji yo yontsi piya, ngwao ndawe président Azali. Karitsina wakati, ukaya, karidai ze haki zahatru, au mimi ukaya tsi uhambiya président Azali, ukaya ye Hamahame périmétrique, yo hama nde Ngazidja yahe, Ngazidja. Yo hama nde Maore, yo hama nde Maore, yo hama nde Mwali, yo hama nde Ndzuwani. E Hamahame wo utukivu wa doniu, tsi utukivu wa siasa président Azali. Ngwandzao le tengezo, ngwandzao ye Hamahame, ngwandzao wakaye hama nde Hamahame, hama nde Mbadjini, walone ze projet zahe le tengezo lahe ze ndziya. Parce que ye Hamahame ngwakozao, wakoze makati yapvira, ha problème za ndziya, ngwaona hamu yahe maendeleo yahe ndziya, e Hamahame wadjwandza lycée ya pvili président Azali. Na iyo, hayini zidjo djiri leo, e halati kentsi yahao président Azali. Haukaya pvasa ile rahimu, iyo nde mana ikao ngapvo groupe ya wandru wakozao ne maendeleo yalo harumwa Hamahame. Hamahame apvasa pvanu, ngapvo ministre yalawa oharumwa e périmètre yahe Hamahame. E Hamahame leo, ngapvo secrétaire général adjoint wahe gouvernement yalawa Seleani. Ngapvo ma conseillers, ngapvo wandru wahuu, ngapvo député, halawa Mnungu ya Hamahame. Iyo tsi hawa ikao djana, ikao parihani ha harumwa Hamahame. Bahi ngamuniko président Azali, ukaya Hamahame, nge hwandzao. E Hamahame, na mi lazima nihwambiye, président Azali, de très loin, ndawe ne gouvernement yahatru. Ukaya leo, hayina zidjo djiri, uka Hamahame kakapvatsi bourse, au kapvatsi formation, e halati kentsi yahao président Azali. Haukaya tsiono ze hutuba ikao ndo zakaupvira, oharumwa e shisiwani ya djana sima. Ye madhwamana, ye mabedja wa Ndzuwani ya shisiwani, wazamba. Uka sima, ngapvo président de l'Assemblée, ngapvo ministre des Affaires étrangères, ngapvo dhwamana mkuu za daula, harumwa e bavu yinu, ngapvo gouverneur. Apvo leo, Hamahame, wo utukivu ulo iho, tsi u. Tsi u. Tsi u, tsura u, tsura mahiro. Ngwaono utukivu wa ukaya ze ndziya zalawa Dimadju, ne zalawa Batu, usa Seleani, ngwandzo wake hama Mtsangadju ya Dimani ya Hasani Hamadi, iyo pvangu ngamdjali nye président Azali. Ne Washili. Ne Washili, bahiswa leo. Ne Bambao. Ne Bambao. Ne Tsandraya. Ne Tsandraya. Haye Hamahame bayo kweli rende, ne ninkiwa président Azali. Na mimi, oui, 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 na mimi, marahaba beti. Sina uziba nafasi, o Hamahame, wado tsanganyiwa pvamwedja, ne marau. Ne marau. Ne marau. Hamahame, président Azali huswala Mwadja, hwende Mwadja nkado ndraru. Avec succès. Hata mimi mi nde nahamba ukaya Mwadja ya Hamahame lila shamba lahao. Président Azali. Nrudo nizambe ukaya Hamahame. E Hamahame, ye midji ilo harumwa e périmètre. Ngedjo kiri, ike shamba lahaho, hezi djo djiri. Eka i Hamahame ngiyo dje Ngazidja. Au kama ni Hamahame, hakika ikoza. Ngekozao, bien sûr. Ngekozao upande wa eze infrastructure. Oh, upande wa eze infrastructure. Ngekozao. Apvo ngo izo tsi ndrongoo za udja pvanu mimi nrekiyo. Sha iyo, emana nrokiyo, bien sûr, ngamdailiyo opposition iyo. Mi ntsi opposition. Sha ika leo mathalani tsi lawa nidjibalance henda hapvo harumwa opposition, apvo ngamwendo nake opposition, opposant de la, hapvo ko ngamono ka émission ya opposition ngerateo. Irate. Ngerateo. Oh, Barwani hurate, Mohamed Abdou Samad hurate, Razida hurate, kapvatsi parti d'opposition, hata Mohamed Atoumani. Mtsudje juzi hazamba ukaya ze parti politique zidjiri Mbeni zila juzi, kapvatsi parti politique ikao djeleze. Ngamkazo ya bwarandzi. Marhaba. Halmashawir Suleiman, ngweshiyo enamna Halmashawir Munir ya waniyao en tant que dhwamana wahe libavu lahahe, ya waniyao ke libavu lahahe lidhulumishiha wakati kao libavu lahaho, libavu lahaho, washili Dimani, ikado upande wahe libundo la heze ndziya ne amdjono, enamna Dimani yakaya, washili Dimani enamna yakaya, enamna mndru akautabiha, ye makati yanu. Tsandza ndjuwe, mnonese mbapvi, ye hawa ya Dimani na washili ngiyo namnadje. Umwelewano wa kisiasa ngo namnadje. Mimi bo Nono. Hama nde namna wazamba, ebavu ya washili Dimani, iyo tsi nde ndjadjo dja pvanu ndje nidaidiye, wakati kao wo. Hama nde namna wandru wazidjuwao, wakati Président Azali yaka raisi, omwandoni wamsoutenir, hafanya ndziya, katsina yatsufanya. Wakati yatsuka harumwa ezi, wakalaye oshahidi, yende, wonde député mdzima, baada yeye nde muhamu yavotewa harumwa wakati kao Président Azali kadjaka harumwa ezi. Emana izo yafanyishiha ndizo yarele ntsi iyo. Basi havotewa. Yo nde pare ya handani yafanyiwa nde pare ya Dimani. Apvaha ndo ya Hambu ifanyiwao. Ewe apvo ndjaka handza rindjiye harumwa utalazuzi wa heza Dimani na Président Azali. Wo nde mwana hawo. No tsi mwana hawo wabahi sha hizo yarenda wakati ulo no unu. Ngoleleso kangwendo Dimani, hele gari lahaho bo Nono. Kapvatsi ndrongoo zitswa harumwa lebavu lilo. Umva wo ntsuandza ni undjie. Ngamdjo harumwa umva wahe le suala walandisa. Tsidjo handza wananyasi. Ho utukufu hawo. Niwambe ukana waziye ingohi. Emafitsi zinu, wafanye proposition. Iyo tsi proposition uka ngarandzo ulawe. Iyo tsi proposition. Ye proposition, ndo hamba ukana, kutsufanyao, ngandzo ufanyao. Zilera zilo zinu nge Ndzuwani. Ngono zidjiriyo, ngono enamna Wandzuwani wahima, washangiriya, udjumwe zirende hawo. Ngo isho izo wambao. Anta kadhalika, nambiye namna wono harumwa edunia. Wandru watolwao, wala ngwatolwao ne peuple zahawo. E udjwele wadjoka harumwa edunia piya ze enkodo zilo yo nde corona. Ndangaliya harumwa journal lelo, wandru wararu, ndo walo harumwa zilapitali. Iyo, ndapvo ze ndrongoo izo zagéré wandru ne raisi wahe daula, hagéré hata ngasina wandru wararu, ndo wandru walo harumwa zilapitali. Wakati rilo no unu, redjei El Maarouf wende waone lapitali namna apva ya waswili, daraja ya waswili. Iyo nde lapitali ngudjoka uka harumwa lebavu lahatru. Nambiye namna ye peuple ya Komori wadjoka udjisoulever contre Azali Assoumani, odjumwe maendeleo yaifanya harumwa ze ndrongoo zinu. Ya, izo ya wamafitsi. Ratsi izo bo Nono, le suala ilo, amdjodjwa huihantsi uka, labda, we mndru wahe opposition, wandzo unsindiye rindjiye harumwa namna ikao tsi nde zilio. Ngodjuwe zilio harumwa ntsi bo Nono, ngono zifanyishihao harumwa ze ndrongoo zinu. Kaomba ndrongoo ndzima ndjodjo kubali, ngodjo samihi, Monsieur le Président, ba we nde président hangu, e halati ndjodjo uyikubaliya ya président Azali yalo nayo ndzima. Yena subira nyindji. Na samaha zindji. Yena subira zindji. Na tsika nge e vacances zidao. Wandru wakandza wamwe nkado ngapvi, djau, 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 mwono ka hasamihi. Wala warwa misumari, wala warwa wangwaru mihono, ze ndrongoo izo piya hasamihi. Iyo, sha enyi tso ndiyo, raisi ngufanyo ntsi yahahe, ndo mana wandru watsosubuti watso mkausa le dzina wado amba Mandela. Pvanu mndru tsodjandza, sha mndru kandziwa. Ngwe tsi kandza mwambe ukana, e halati ndzima yahahe ndzima. Ola djeshi, e subira yahe ngiyo nyindji haku haku, wakati oladhimu yaziye mbapvi, ha faida he ntsi, sha tsudjulu habaki ne subira, holiho, wo mnashioni wa dini, wo mndru ikao, e ntsi inu ye uyandza haku, hana tsi ndjindini, imtsongesa hawaswili harumwa daraja, wanadamu ngwelewao nayi, ngwa profito nayi, wendji harumwa, mndru yonika mfano bo Nono. Kwisha juzi ye ministre des Affaires étrangères wa Farantsa, iho ndo Assemblée nationale, e député, wola yamusa le suala ka Komori, raisi ulio iho harwariya ze sharia, ngodjo kaza kaza. E ngodjo hadjibudje? Iho ndiho ye opposition iliyo, iho ndiho Farantsa. E ministre hamba ukana, e Farantsa yo kayidjo habari za ndani za ntsi za wandru. E Farantsa, wakati ikausha djo constitution yahawo, okwadwenda usisa Komori ka ngari shanjeo. Iyo rika ma témoin wakati ikao ze voti zo zipviri, rizisaidia o shahidi, recevoir e Komori hunu harimwa e conférence ya Paris. Apvo, sisi le ridjoka uredjei, le ridjo ramba ka harara sharia. Ngwapvo tsidjandza namba kwa wandru walo Farantsa. Waishiye ministre des Affaires étrangères Mfarantsa, yamba izo. No wakera ndi wadjeza hunu, wabale ze proposition, iho ngiyo ma ingénieur, ngiyo ma pia ze qualité za wastaarabu ngizo iho. No wakera ndi wabale ustaarabu uwo wadje wafanye proposition ye mwananyawo. Kwana haretewa, ngwaretodje, hata wala watrawa harumwa ze videti nao pia watawenzao, eka ngwadjao, wabala proposition, kwana waretewa, kwana fungwa, no wazibale wadje. Warentsi ye umswalata uka ngarandzo yarohe bo tasi, uro, reho djioni, nguro hodje. Jeshi yendo shangaziwa, wondo pve jeshi ya ulo shangaziwa. Kadjadjo shangaya, uono. Omidjini pia ngupviro. Na sisi, hautsaha nike mbenufu, ngamtsahao wananyasi madepite, rawavoti. Wavoti wa dua. Ya hena mndru udjo rware mipaka. La indra mbao. E raisi wahe daula, e beramu yahatru, nele djimbo lahatru, e mndru woya yahukumulwa. Iyo ndiyo ntsahao wananyasi wahe Assemblée nationale, e loi yo nevotewa. Karina udjo ubaki harumwa namna ino katika entsi yahatru ngarandzo yende usoni, entsi yahatru isa itsaha mapesa atso mashashi, entsi yahatru isa indja ndziani ya ushababi ili walawe harumwa ubure. Ikiya pvo lelo eka rono ndrongoo ndjema ngazifanyihao, si tswandza rite nkodo pvanu pvala dhimba ke heri, si mte nkodo. Tsi esa fadi kana kapvatsi tolérance ndiyo zéro. Ewa, tolérance zéro. E mndru djo fanya mzaha, pvo minye maendeleo yahe ntsi inu, kapvatsi yo tolérance ndiyo zéro, yo nde mana pvaka raisi, e vacances, yahusu, ye subira nyindji, yo nde wakati ke ha mfaida he ntsi yahatru, no usawa, no usalama he ntsi yahatru, iyo yo ketsina thamani ye amani yahe ntsi yahatru. Marahaba, waangalizi watukufu wa shabakati la internet ya, hama nde namna hoka unu mpango dharura ya pvo ridjo mwambiani ukaya, uhisa utriya ye nihaya na ye maahali wanu, mashawiri wanu wa ilinga ridjo wanika haina mndru dakika ndzima itsodjo hendjeza hata seconde, ili rishinde rihapve ompango napvo waangalizi watukufu wa shabakati la internet ya mridungao harumwa ezi habari zahatru, na ni mtsoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ompango unu ngondjiyao harumwa ukade wahusiana no mdjitamko harumwa zi habari zihusianao no mwendeleo hawaswa wa nyontsi. Marahaba mendji baada ye matalazuzi yahatru pvadzima ne shabakati la internet ya, ramba zindji pvanu za ho usalama ne maendeleo yahe ntsi, ne ze bavu zahatru, ne midji yahatru, ne masiwa yahatru. Mimi, pvasa pvanu ngamdjo wakati unu nipare wanama wahe diaspora, ro, no wanama maranya walo hunu ndani mwe ntsi, watanabahi nde dingosi, wa ukaya Président Azali hunu masiwani, ngari constaté, ngari onao eza hukaya haimiliwa ndrongoo ndrongoo, ne masiwa yahatru, haimiliwa ne maranya yahatru, kapvatsi problème ya siasa harumwa entsi inu, e problème ikao ndo iliyo hunu, utsashiya shawiri wo ubure waho wanazidjana, ndo utsashiya, wewe hutrende huzamba pvanu ukaya yentsi ngiyo en chantier, ngariomba wo dua, rangu nde Nyumakele, ne Hamahame, ne Mbadjini, o mahala hontsi piya, ze infrastructure routière, mahususu ndizo, mwenje wisa weneya harumwa yentsi, ze ndrongoo zontsi piya ngizo usalama, apvo ngwe ngamparo wanama walio harumwa yentsi, waelewe ndrongoo haya kapvatsi pvopvira, wakati unu wapvasa, haukaya emaraiya wa imili ya Président Azali, ngamungo mhono inu suala yahe mwanama Suleimana ikao ndo yazamba ukaya ngari tsanganyihao pvadzima ndami naye, ri appelé Assemblée nationale, wa voté sharia ikao sha uhifadhwi ze thamani zahe République, yaani ndazila zambwao valeurs républicaines, haukaya ngarionao hamwiso ukaya emabedja yahe Ngazidja, wahimi ndrongoo, apvasa pvanu ngwendo mbiyo, ndrongoo, haukaya sontsi piya ngarihisiyo ukaya kapvana notabilité d'opposition. Rangu nde makati yahe tarehi ya mwando wa yentsi, uhondra pvaha, karidja paro ishiya ma notable waka opposant. Sha wao wandru ikao wohima pvo hari, baina yahe yentsi, ne maraiya, ili usisa isule à partir yahe ze régions zahatru. Apvo ngwe ngamumbeleo, insha Allah Taala, e maendeleo ne ze projet mbali na mbali zaho wanazidjana, zahe le tumo lahe ntsi, ikao Président Azali nguzendeleo, apvasa pvanu harumwa Nyumakele, ne na Ndzuwani na Mwali, Mnyezi Mngu ajali, ze projet zinu, o wanazidjana, nanu wandru wa duhazi, wazimiliye ndrongoo, warenge mapesa yanu wadjifaidishe, oharumwa ze projet za kinafsiya zahao, ba oharumwa e administration nationale, ngiyo saturée. Ngazambishihao ukaya e administration nationale apvaha, ngiyo prison nationale. Apvo marahaba. Ewa, shukra. Mimi le suala lila mbao ndo ka ngamshukuriye daula hatru. Hauka itsunguwa le bavu lahatru. Ikende le bavu lihantsiwao zinu zambwao panneaux solaires, ikao ngazibaliyo mwenje, ikao ngodjo shinda ubaliye entsi yahatru yontsi piya. Holiho le bavu lahatru le latsungulwa libaliye omwenje uwo, lazima nike makini, nitsahe, nimakinishe Muniri ya ukatuliliya, be zidjiriyo harumwa entsi piya ngazidjo redjeya Hamahame, hama nde namna wazamba, Azali, Président Azali, katsina pvanu yatsunguwao e programme zahe ntsi, ne le bundo lahe ntsi, ne ntsi kamili, nde ka makini. Hamwiso, ntsahe wandru wapasha e djahazi, wadwenda ndo, pvatsike udjo pasha e djahazi harenge msumari hatsotso. Assalamu alaikum. Marahaba, marahaba, wangalizi watukufu wa shabakati la internet ya, marahaba, randzi ndahunu Beit Salam, ritoso zintosa za hishima, na nyontsi piya mridungu, ngayo hangayo, nyontsi mdjoka uridunga, harumwa ezi habari zahatru za Komori, tosa na salamu, hodju yahanyu. Ala barakatillah.